Goldene Schlager. Gibt es keine Macht, die mich Das neue Album von Silvio Samoni. Der Liebe. Mit 14 Schlagererinnerungen und einem Duett mit Kathy Kelly. È un pugno che non fa. Die CD ab sofort überall, wo es Musik gibt.